Wel, e reunion di IPKO ta un plataforma hopi importante pa parlamentarionan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda por topa otro frekuentemente pa konosé e posishonnan di kada un mas. Pa nos di frakshon di mep e punto prinsipal ta pa nos trata e tema finansiero i e tema di e Lei di Reino Hòf. Dikon? Pasobra na fin di dia e Lei di Reino aki ku gobièrnu di avp Futuro a aprobá kaba na ougùstùs aña pasá. E no ta bin parlamento mas pa votashon, e ta bai Hulanda pa votashon den parlamento hulandes. Nos ta importante pa e parlamentarionan hulandes di Eerste Kamer i di Tweede Kamer ku ta na Aruba pa nan sa kiko ta kome i bebe den esaki. Parlamentarionan di Eerste Kamer ta ei un tempu kaba na konosé e posishon, nan tin un bon posishon tambe nan no ta di akuerdo kuné. Parlamentarionan di Tweede Kamer ta nobo, relativamente nobo, dus nos ta tuma tempu pa nos splika nan i m'a entregá nan tambe un dokumento ku tur e komprobantenan ku ta mustra pakiko e lei di Reino Hoffa no ta bon pa Aruba, su ta frena nos desaroyo sosioekonómiko, e ke ta kontra nos konstitushon, ku e ta kontra palabrashonnan hasí den propio IPKO di binti 22 i di 2025, ku no tin e no ta konta riba sosten di mayoria den parlamento ni tampoko den komunidat, pasobra tin mas di 10,000 firmante ku a firma kontra e lei. Pero prinsipalmente pasobra e no ta nesesario, pasobra nos a hasi tur loke nos a hasi na Aruba riba propio forsa, nos tin un surplus di 2.6% e aña aki. CFT kaba informá nos ku den 2 aña nos ta bai yega e debt to GDP, e debe den ratio di GDP di 47%, esei ta bou di e target di 50%. Ya esnan, i tin hende kinenan den IPKO ku tabata tei kaba na 2015, tempu e gobièrnu di e tempu ei a redoblá e debe, welga di hamber ku tur e kosnan ei. Nan sa kon importante e ta ku awor aki nan nos a baha e debe ku awor a redoblá. Apesar di covid, te bou di e target. Kimen nos mes hasié? Nos mes por. Esei ta mi mensahe ayera den mi disertashon tambe, nos mes por. Si Hulanda ke yuda nos, e por yuda nos. Nos ta pagando Hulanda 3.5% di interes èkstra 2 aña kaba riba lomba di e pueblo di Aruba. Hulanda ta ganando riba lomba di e pueblo di Aruba. Si Hulanda ke yuda nos, e ta baha interes sin eksigí ku nos ta kambia e winning horse, e fórmula ku ta yuda Aruba pone su finansas na òrdu, sin forsa nos pa kambia esei. Esei ta mi mensahe, mester yega, mester bisa ku e mensahe yega, sin trabou pa hasi ainda, i den kurso di awe nos lo sigui riba esei, ademas atendé tur e otro temanan tambe ku ta bin dilanti den IPKO.